Iwono omoroki woyo muyokora byasa matemo ya KCSE mwako eta nigona yabiru muchando monene erego chigoso ase university eri ya African Nazarena kubwatikana no kolemerwa we school fees kolengano omoroki woyo gotebekana oli entakana nigona abereka gosirwa nangina koro anasoko nyara gosomigwe school ikagokora ase koleondo bono yabiru muchando mono chigosomere kosi yobwalimu ase university ya African Nazarena ase rieta umwano yo Elvis Makori nigona abereka koboria abantu nabo ikabasamaria baya konyara wesokia na komukonya omurikito Mildred nase yo no gutwariganira roboti rokubwatia amatemo kurwa asensemo ya suguta imyanya libali masaba county ya Kisii nigo bale no kugania guchase omwana Elvis Makori oyole entakana asarangiliwa University ya African Nazarene eliyogo cyagosomera ekosi y'obwalimu asa wenerete guciya goswa eskuru yo omutenyo yiga kitariki 25 asekolende abwate obulemero wechibesa kolengana na ngina koro nigo ise asirete asenonya ngina abetega kunganya na kubatiga asebabeire bakurwa obokonyi kolende bono baikire asebayereirwe pi ona batikora abana nabo mwana nasirete 2007 abatigite barabakesa nabarendire gocha baikire bakorera amatemo kera bakorera amatemo sabuni teriko toka buya kende ngeye gutoka buya to barake atoko nyarire biteria soboko atoko nyarire soboko ngwana mwana okorera amatemo awetire twasinyira ubone stoko zitiba stoko kare kitoko muri school na enche murende to gocha mama mwabo abaringa akachakarasuka tai ntutonga abaiburi no muganga ngakiri yobo goturinda obo tibasa chikorwebo na toebu nchigo tokonya chikisimosomo nechinke chiri na sabuni nchigo isana tomugurire ase Elvis nigo akwenekya buna obulemerwa bwa brabeire kurwa gosiria ise ekyagera sokore ya ina ngina kuruti bali kwenyara ase kolende aganitie agendere na masomo eliyogo cyagokonya abana bamwabo abo bale abakem kona sitato brava isi kogera nerenge uturwanira nerenge mutubwenyo gini korwase mbo mabo bachinzi lakini na watu tukabakoti mokana na kini musoko na baba asikerie ke babiri bakonyo na kitu abeto basanga twensemo bakasi bone kire ore muri bwara abeire bakichini na bonko bora no sabuni se kende kirabe kinanga ngiri na bakira bora sachini lakini twate maju chini baka ngakichinde giatu kabesenyo enkeyo nabo nyara ku understand ngani ngakiende bakakerokera ato nko anisana ngende na masomo ye tincha ko yiri etalia nde mundu aneri kabisa etalia tena na ise nkonya nimbata sibling cyane cintegamete nyendi nange konyara bokonyi na ise skumutu nyekone na barukanga nabo atoko temukigo nigo bono bagusaba eserikali gosanania na kuba obokonyi elio mwana Elvis achegoikirania endoto yaye twagania tokonyo obokonyi kurusa abagabana matogwa tokonyi tokore tomwirire sukuru kibesa kyaburi bitwakire gotemaga naga kibesa kyaburi ninge usaba mande bwensi ranya anko kwera na inse ningwa tabante kemete nimeteri mbaro bante teningwa sibling bandi ireti nendo netayo ras kuba kwanya nyeta inse nindoche kogera umuga kominto babo minto chinguchi abere uchibosiga bona mbaro chikonyane ndikurwanira abantu n'abantu banire kuripota ya Either Senior TV Litaliane Mildred Momanyi.